Lah sampai dah aku bidung alik. Lahir sampai. Baliau aku bidung alik. Lain ku ketik laris. Mandangah himbauan angku bidung malin cako mata segala watang tubuh bagi peh paluh kadado bakaja darah kamungko apalah sebab deba itu. Yolah. Lari di badan diri ambu angku bidung malin. Ibarat bidung kacik nanjolong sudah. Kalang kapan balole cupik balayi di tapi-tapi ke tengah takut dengan lombang nak ke pulau ngari di buayu. Rasu baguncang bumi jolangi barombak lawik silent bakumpul karang katapi kok karang mambos tantang itu. Akan tetapi sesudah ditimbang makna kato disilau makna ragi nyatolah nan kato wajib dijawab pidato wajib diwalih. Abanya dinang kini pihak di badan diri ambo ibarat orang balayang-layang mangku gitu malih. Bagaran orang balayang-layang di karang tonggak jubingkai dirakek jo karete putih dibari baikku bagi-bagi dirantang banang jo taraju dilapeh sedang bagi mi etan keangin nambasiru satipu jo di etan sedang bapunta-punta jo angin babega-bega jo kabut taraso tagang dikanduri taraso tagang di patagang badan dakek bunyi lampiang kok putih sedang bagi ni tentu tagamang banang di kumpalan mangko menjalang tangan kata raju menjalang banang ke gumpalan diwalakan katus katiku menantian ku gido malin kabat pelah kira-kira Sabang nanti yang ku ketik laris. ambo paso kan baliwang ku datuk tanya nan tenggih nan tempat jauh nan gadang jolong basuwo payong panji marawa basa barisinam baliwang ku datuk malay apa itu terbatannya ke pulang itu barisin baliwang ku mati tanya bari maaf ambo baliwang ku malay bari maaf baliwang ku gido malin Lain. sambah kembali ke wakilan ku gido malin. Oke, tunggu. Assalamualaikum pengiringi salam bismillah pemuka katu mulunyo katu kadisambahkan samu mengucap puji syukur gitu kepada Allah. Salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sairiang salam jo sambah sujud sabarek bungkanan piawai naracu luruj main daun indak basibak jo basisih bukan bainggo jo babate. Sambah kepada angku-angku nenek mama orang tua nang gadang basa batua. Urek tunggang pucuk nang bulek di nagari dahan rampak daun rimbun di pusaku putih labek buah ranum makanan orang salam ni. Langkok kepada imam khatib bila maulana jo tuanku. Palitu nan indak kunjung padang sungguhnya lo masuk di dunia bendangnya sampai ke akhirat. Nan duduknya baca min kitab tagaknya rintang jo pitua. Taruh kepada cara tiak jo tahu pandai urang nanarih candu kio pandai mahagak jo mahagihkan. Kok runciangnya indak mencucuk tajamnya indak malukui pasak kungkuang kunci taguh sumarak kotu jo nagari. Taruh kepada nabunuh mudu pembimbing dunia nan capek kaki naringan tangan. Capek kaki indah panaruang ringan tangan indah pemacah aso tarantang du sudah bahati suci pemuku janih tahu dek malu dengan sopan seratu rasu jo paresu. Taruh kepada bundu kandung limpapeh rumah nanggatang. Sumarak di dalam kampung hiasan dalam nagari ko ibik tampe banaza ko mati tampe baniai ko unduang-unduang ke Madinah ke payung panji ke Sarubu. Kali lawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tatabiah ko gawa minta ditimbang ko dosu ampun nalabiah. Bukan tumbilang manggulampai tumbilang penggali pakuduran, bukan membilang tandu pandai membilang untuk dipersembahkan. Abaliong penginumanin. Lain ku ketik Sadang laris. elok manabang juma rambah baliwang patah sangkanyo sadang elok mengarang juma hantarkan sambah katu balik ke pangkana. Dikatukan katu balik ke pangkana. Ate ibu dia te tanah nan sakapa di bawah awan nan sajurai maikui warih nabi dua jalan nan itu. Pertama jalan padu dunia, kedua jalan padu akhirat. Dibatuli jalan padu akhirat. Memasang niat dengan kabul mengunjungi agama Allah itulah nan banamu anak orang mukmin nama memakai hukum nalimu. Pertama baca syahadat, kedua sumbayang, ketiga puasa, kampai zakat, kalmu nanya aji bagi orang nalai berpuasa. Dibatuli jalan padu dunia. Tuak sabuang barang judi haratu bandu sawaladang padi bareh anak kemanakan. Tumbuh di anak kemanakan dibalikan pakaian jo pamenan dibuatkan rumah dengan tangga.
gen dia solusiah pamenan dia suilang rumah tangga dia solaput itu menurut sepanjang adik jo. Tumbuh dia anak si laki-laki pertama potong rambut kedua bersunah rasul ketika disarahkan ke mengaji. Niat di hati pertama menjadi alim, kedua menjadi khatib, ketika sumalu menyumalu. Pihak dia anak seperempuan asuh sunnah, dua peralu masuk ketika basuali. Dari kecil menanti kadang, dari kadang menanti patut ila patut janjian tibu kini umur lebih 8 balai tahun lapati pulau bajunjung. Pihak dek mande dengan bapak indak puluh senang dalam mati, tak sudah puluh dalam kiro-kiro iyo nak menjadikan junan kajunjungannya. Adik ibu nak baca kadi adik mati bakalam Allah mangkuk datanglah sirih dari tangguiku iyo ke tangguitan. Patu di ali kalimbari mamak junia mamak mandeh dengan bapak sanak jusudaru Allah bahari habis. Janji bakarang tentu batapati padang berbuih tentu balalui. Alai lo sobok jokong nakan nampak tu mangkuk disuruh ala kamu saji nama gonjong meminta hukum sifat Allah di sinang dapik ketuban dia. Di hadapan budi jumu alim didirikan saksi jumu tawali. Ijab dari mutawali, kabung dari marapulai, izin dari anak daru di sinang sudah selamat. Tandulah selamat ibu pulang ke rumah ke tanggulnya. Kehadapan nenek dengan mamak kekaribaan mandeh dengan bapak. Kok makan diberi kanyang, kok minum diberi sajuk, mangkok dibaca doa selamat. Anaknya terpakai dinan sah, anaknya termakan dinan halal, anaknya tangan tuang puluh kanan tinggi. Pihak dia mandai dengan bapaknya jadi iyo nak baralik jo. Ko iyo secang kiai, ko iyo sejambana siap pula sabab deba itu. Harimau nanindak meninggalkan balang, gajah nanindak melupukan gatiang, manusia nanindak melupukan barih juga labeh iyo nambah pitua orang tujuh. Kasawah na babungu ampiang karimbu na babungu kayu kapasi na babungu ombak. Pajalan na babua bati malenggang na babua tangan. Mangkuk batang siladu baladukan batang siburak dalam pati barengan adu badukan barengan indah kamanu kadicari. Nampak nyamu itu jorong kuih tempe belinjong hujan jupaneh mungkin kemanu kadiandokkan namun ada iyo nak memagikan juru.